Quiero agradecer a Graciela Pons, que fue la primera que me convocó para esta fogata de San Juan hace añares. Y bueno, un éxito hermoso todo. La fogata de San Juan 2025 se está llevando a cabo con total normalidad. Y le pedimos que se lleve todo lo malo y que venga lo bueno para todo el mundo. Que haya paz, que haya amor, que haya felicidad, que no se apague el fuego, por supuesto.